Inā te wā hei hokinga mahara ki ngā whakanekeneke o te kōhanga reo. I roto i te māharahara o ngā pakeke, e ōrite ana te āhua o te reo ki tērā o te moa. Ka toko te whakaaro kia whakatūhia ngā kōhanga hei romiromi i te reo, ko te tau 1982. Whai muri ake i tērā ko ngā kura kaupapa ki Aotearoa. Inā ko wai kei te mārama, i tīmata mai te whāngai pūtea a te Kāwana hei whakanui i te Wiki o te Reo Māori i te tau 1975 hei whakamānawa i te nuinga o te rahi e noho ana ki Aotearoa, i rata mai ki te reo Māori tonu. I roto i ngā tau tata nei ka tanuku te waka o te kōhanga reo. Engari ahakoa ngā piki me ngā heke, kei te hoetia ngā ngaru o te whakapae kia whakatikahia ngā whakahaere a te poari. Ahakoa ngā whakapae tērā anō ētahi kua mene atu ki te pō, i tū māro ki te whakaora i te reo. Ko Jean Gloria Edith Puketapu nō Ngāi Tūhoe. I a ia te kaha ki te whakatū i te kōhanga reo tuatahi ki Wainui-o-Mata i te tau 1982. Ko te taonga whakahirahira nei ki tōku no whakaaro, arā kē nā mea mā rātou kai waho, ko tēnā hoki tātou te iwi Māori. Nā koutou kē tēnei taonga. Ko Mate Huatahi Kaiwai o Ngāti Porou. Ahakoa kua 94 tōna pakeke, i pūmau tonu hei kaiako i te reo tae noa ki tōna matenga. Mīria Simpson o Ngāti Awa, e mōhiotia ko te taniwha o te reo. Ehara mōku anake. Kāre hoki i oti i a au ērā mahi i taku kotahi nei. Koinei te hunga rangatira i para i te huarahi hei hīkoitanga mā ngā uri whakatipu o nāianei tonu. E aku rangatira, moe mai rā. Me kōrero, me whakaako ka kōrero. Ki te kore e kōrerotia, he aha te hua o tēnā reo? Pai kē ake te noho tahi a Te Tāhuhu o te Mātauranga, Te Taura Whiri rānei, rātou katoa, kia kōrero ngātahi ki te whakatakoto i tētahi mahere whānui e kotahi katoa ai tātou ki runga i te kaupapa o te whāngai i te reo ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna. I tēnei wā, ki a au kāre i te pau tika ngā moni, ngā pūtea e whakawhiwhia ana i te Tāhuhu o te Mātauranga hei whāngai i ā tātou tamariki ki te, ki te reo.